Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Apita kutapi kulilongwe. Chimenechi anthu akudandaula. Akumwera anthu a City of Blantyre akudandaula. Chifukwa chonena kuti ngakhale asamundawo kalero anayika kuti Blantyre ndi commercial city of Blantyre. Panali cholinga. Cholinga chonena kuti dziko lathu lino ndi la agro. Maboda ambiri ali kuno. Kuchoka pano kupita ku Blantyre imazera kuno. Kuchoka pano kupita ku Nakala imazera kuno. Nde makampani akapita ku Lilongwe. Ndi 310 kilometers kufika ku Lilongwe. Nde kuti choyamba kale katundu wadula kale pamenepo. Ndi 300 kilometers ichi. Pamene kuchokera kuno kupita ku Blantyre timazera pamwanza pafupi. Pita Nakala paliwo ndi pompo. Nde kuchoka makampani amene wadzatikuza kwambiri kumwera kuno. Atikuza kwambiri Blantyre muno. Zinthu zikuvuta. Koma mwayoti chipani cha DPP nkubwereranso mboma mukuona bwanji? Sikoyamba kana 99.9% chili mayonse kuti kuzobwera mboma. Sikoyamba nkachiwiri aka. Mene mukuonera Blantyre anthu agona ma filling station, drama, forex kulibe, fertilizer kulibe. Namit anthu ataya chikhulupiriro mene tili pakali pano akuyembekeza mena DPP kuti yaombole mavuto ngati amene. Mukuona kuti mwina anthu akhoza kuvoteranso DPP pazifukwa ziti ndi ziti? Mungaonekale mungozungulira Blantyre muno muone anthu agona ma filling station. Ntchito yena anthu agona ma filling station, mafuta ndi hub ya economy. Mafuta kulibe, forex kulibe, fertilizer alimi kulibe fertilizer. Nthawi ya Peter Mutharika zinalipo zimene ndi anthu akukha kusiyanisa kuti beta Peter imwechi beta DPP imwechi. Tathokozani. Zikomo. Amene ndi a Joseph Makwinja amenenso ndi mfumu wa mzinda wa Blantyre kufotokozapo kuti kodi tsiku la lero anthu ayembekeze zotani pamene tikudikirira mtsogoleri wa chipani cha DPP apita Mutharika kuti tuluke nyumbamo kuti apite malo amene awayerekeza kuti akhale akuyankhula kwa Malawi tsiku la lero. Tikudziwa kuti tsiku la lero pali misonkhano yoyima imene mtsogoleri amene komanso chipani cha DPP chakonza mu mzinda wa Blantyre ndi akhala akuyendera ndithu malo osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre kuti ayankhule kwa Malawi amene asonkhana malo osiyanasiyana koma akachoka pano akulunjika kwa Chemusa mu mzinda wa Blantyre. Ndi mtsogoleri amene nthawi yonse akhale akutuluka kuti afike nyumba muno kamaka panja pano. Ndi apa tikuona Suleman amenenso ndi mmodzi wa akuluakulu mchipani chimene cha DPP komanso phungu ku nyumba ya malamulo amenenso anali mkatimo. Suleman muli bwanji? Tili bwino tukayo. Mabwera lero? Ndabwera ndithu kuti munthu wamkulu akutuluka kumpanda akayendere anthu mtaunimu. Nachiona chinthu chofunikira kuti ayi tisamusiye yekha. Tizungulire ndithu tiapase mone anthu mtaunimu kuti muli bwanji. Mwina mupereke uthenga otani waukulu tsiku la lero? Uthenga ndokuti Amalawi atuluke makamaka muno Blantyre cheze ndi mtsogoleri wawo wokondedwa amene anathesa njala, amene anachita chotheka kuti forex ipezeke deire, amene anachita chotheka kuti mzipatala mu mankhwala zipezeka, amene anachita chotheka kuti ma technical colleges ambirimbiri amangidwe, misewu kuphatikizapo msewu wopita kwa president athu achakwera umangidwe. Pamene lero afuna azungule mtauni ngapatse mone adati. Mukuona kuti kunjaku anthu akuchikhulupirira bwanji chipani cha sifunso lotiso akuchikhulupirira bwanji koma kuti chili bwanji. Ndi chipani chokhazikika, ndi chipani chachikulu Malawi muno. Inunso ndi mboni at times mukuziwa kuti tikati olo kuti tipite 1-on-1 pa ground ndi MCP ndi mwana kwambiri akuchepera kwambiri. Chipani cha DPP tili ndi ma MP ndikulankhula pano kuchitipa, kukalonga, kumpoto, mkhatabe, kumchinji kuli ma MP a DPP pano ndikulankhula pano. Ku Eastern Region, ku Southern Region, kulowa Shire. So ndi chipani cha dziko lonse, ndi chipani chachikulu kwambiri chimene chikubwereranso mboma
mu September. Kumati mumaphuluza tu misonkhano yotere mpakayankhuliro kani? Sikuphuluza koma kuti tikudabwa kuti malamulo chifukwa chani amba kugwira mbali imodzi. Inuyo makhala mukuonera misonkhano ya MCP. A Secretary General amafika poma kumamuyerekeza momunyoza APM mpaka umafika umanena kuti akabwera APM asakunamiza ndibwe yasho kumanena zimene ja pansonkhano munthu Secretary General wa chipani cholamula. Ife tikanena kuti ineyo ngati chimene andimangira ineyo I'm a victim. I understand that point kuti MP nzathu was attacked kuchikangawa anthu amambira taka mona ngati ndineyo. So ineyo I'm a victim. Momota polisi abwera nene kuti tifufuze amene anapanga zimenezo ndani akufuna kukupwetekaniwo. Chomwe ife ndalankhula kuti dziko liziwe kuti china yake chikachitika munthu ineyo ndikusakidwa umboni nduwu akukandimanga. Momoti afufuze kuti amene afuna kumupha Suleman ndi ndani akukandimanga. Ndiye tikuona kuti malamulo akugwira ntchito mbali imodzi. Kumbowe anatiphwanyira anthu, magalimoto anatimenyera anthu, zosakhala bwino. Munaziona munapanganso report zimenezi. Mukuzidziwa Times mwathamangitsidwa nomwe ya Times mathamanga koma demo anyamata azikwanja tavuta. Tinaona maripoti anu ena ali paliwiro ndithu. Mwaonanso pompano papa kuchita kubwera ndi anthu ku parliament anyamata awo osokoneza mpaka na kulimbana ndi polisi amasogolera ndi ndani. Mukafufuze niyo kuti gulu la zigawenga linabwera ku parliament anasogolera ndani. Ndi mayankho muli nawo. What action is the police taking? Palibe. Ife timafuna kuti boma ili malo mokuti liziti manga atipatse mafuta mu filling station, atipatse chimanga kwa adimaki, atipatse mankhwala mu chipatala, atipatse zimene amalawi akufuna fertilizer palibe pa. Muona kuti ife tikhala phe tisowa cholankhula. Alephereratu kupanga china chilichonse. Tinauzidwa ifeyo ndi achichola mukumbukira nuyo. Kansa isakwera. Mukumbukira nuyo. Akugwetsa kwaja ndi 45%. Anayankhula mawu amene kuti tikudulani mwendo timvere tukuwawa kusogolo kuzikhale bwino. Lero a president akubwera kuti tadula mwendo uja koma pambali papatako pambali patapezapo chithupsa tifuna tichifinyi. Paliso zawo moyo pano palibe. Kusenza kuti sakuziwa choti achite kuti economy ichite improve. Kuphatikiza apo ma donors ataya confidence chifukwa zimene zikuchitikazi sanga zimene atatithandizire zitukuko komanso ndrama kuti economy ibwerere bwinobwino. Koma mukuona bwanji ulendo olunjika kuchisankho cha chaka chino? Ulendo ukhala ovuta chifukwa chokuti tikuchita mpikisano ndi anthu amene democracy sakuiziwa. Ndimanena nthawi zonse kuti ifeyo achinyamatafu msinkhu wathu utakula tikuziwa democracy, tikumaziwa kuti tindi maufulu awo. Pamene anzathu aja anakhalisa mu lamuliro wawo wa chipani chimodzi zimene zinalowa mutu kuti avomereze kuti pano kuli democracy. People are free to speak, people are free to assemble, people are free, they have their own human rights. Zikukanika kuti amvese. Muona kuti kuchoka pano kafika September mugwire mawu angawo. Anthu aphedwa, anthu amangidwa, anthu azunzidwa, katundu wa anthu aonongeka kuzera munjira ya anyamata awa wati kwaziwa kunyamula zikwanjewa. Pano ndunena pano akumatumiza anyamata kukapanga train kuntakataka tikuziwa. Even tsiku la chisankho akukonzekera kuti azapangize msosakhala bwino kuzera kwa anyamata amenewo. Ndife tikuyang'ana komanso tikwaziwisa azinzathu kuti aziziwa zimene zikuchitika both locally, internationally. Mayambiraso kuyankhula zopanda umboni. Iyayi zopanda umboni chani chandankho chopanda umboni. Inu simukuziwa kuti anyamata ena amatumizidwa kuntakataka. Nkhani zimene inu at times simunalembepo mu newspaper mwanu kuti anyamata akapangidwa training kuntakataka. Anyamata amene achatachoka ku training munafufuzapo inuyo kuti alembedwa security agency yake iti apita ku army, apita ku polisi kapena kugwira ntchito ku chipani. Chifukwa ma facilities akuyuzidwa kuntakatakawo ndaife Malawi.
training ikuchitika mtakataka imene ikuchitika kwa polisi okha soyeza kuti anthu akachoka kumene kucha akuyena kuti alembedwe ntchito ku polisi. Ine mukuziwa ngati atolankhani ndiye mukandifufuzire lerolo ndikukupangani challenge kuti list inapita anyamata onse magulu kaya awiri kaya atatu kaya ndi 4 anapita kukapanga training kumtakataka maina awo tationese kuti amene analembedwa kuti ntchito finally mulimbi. Mwayi wa chipani oti cha DPP oti mkulowa mboma mwina mungauyerekeza uli bwanji? Ndi mwayi waukulu kwambiri komanso sindiku amene angati siti ngati zikuyendapo pamene pacha mupite m'masukulu mukaone china chilichonse chikungopita pansi sono anthu hope yawo ndi APM. Chifukwa chani anthu akufuna APM ndi DPP? Chifukwa chokuti tili ndi experience tinazipangapo mbuyomo zinatheka, tinakhala mziko muno 6 years ndi APM with a stable kwacha, tinakhala muno inflation to 1 digit, single digit. Lero inflation ija is close to 30%. Ziko la tapoto. Ndofuna kuti pabwere mazimekaniki ma engineers tikonze ziko economically, socially, agriculturally, china chilichonse chikonzedwe muone ziko likunyamuka kuno bwino. And it's only DPP that can do that. Nathokoza Suleman. Ndaunyalana kwambiri. Amene wandi Asamia Suleman achipani cha DPP, mmozi wa phungu achipani cha DPP, chikuyankhulira kuchokera panja pa nyumba ya apita muthalika kunyambadwe mu mzinda Blantyre pamene tikudikirira kuti atuluke nyumba menemo kuti ayambe ulendo wa tsiku la lero oyendera malo siyanasiyana mu mzinda Blantyre kuyankhula kwa Malawi amene asonkhane malo siyanasiyana amene awayerekeza ndi akachoka kuno koyambirira afike pa msika wa Chemusa kumene akhala kuyankhula kwa anthu amene asonkhane malo amene kenako akhalenso akulowera malo siyanasiyana pali kundilande kuchilimba kubangwe kwa mvula ndi lunga kuti tsiku lalitali kwambiri ku chipani chimenechi cha DPP pamene akhale akuyenda ndithu maulendo oyimayima ndi amene mukuonera anthu osiyanasiyana amene akudikirira uko kuti mtsogoleri amene atuluke nyumba menemu kuti apite kunja kumene ayerekeza ndi nthawi inali yonse amuthalika akhale akutuluka nyumba menemu kuti asonkhane limodzi ndi anthu atengane limodzi ndi anthu kuti alowere kumene akayambe kuyankhula kwa Malawi amene asonkhane monga ngati pa msika wa Chemusa. Ndiye tikuyembekezera ndithu kuti tsiku la lero likhale lalitali mmene simukuonera anthu uku achinyamata osiyanasiyana chipani chimene cha DPP amene asonkhana tsiku la lero amene akudikirira mtsogoleri wawo apita muthalika kuti ayankhule kwa anthu amene asonkhane tsiku la lero achinyamata osiyanasiyana amene abwera ndi amenewa enanso ali kumtunda uko achitetezo amene akhale ndithu akuperekeza mtsogoleri wawo apita muthalika. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.